Okay. Ke teng wena okay. Hai ke sharp. Batla tsa dintsi. Ke dintsi. Di-lash. Okay. Hona thata wa tseba etsa jwang. Dula fatshe ne. Ke tlo hloka hore ke kopanya batla size kae. Okay. Ke shebe ka speed ke shebe ke butle pele chepisi ke yone ke hlokang. Okay, so ke na le size 44 sharp ke na jwalo le ne ke na lo di rata tse well di smarting yana mme ke tletsa butle pele ba di cluster lashes okay. Okay, mara ke na di etsa di individual let's say